roro undangan mutu hamin aboso gokot sepai mau jojo selusa di gokondo di jojomu radi mahamin di son naboso sonak malila nadong di Batam jadi mulutuk songonok pe haroro name lasmarwa mate kiran jadi nunga gurang nakina kahata na di masa tulak kamu na buka parumah tanggamu jadi ima bagus rusor ima pedomanmu lau tu parumah tanggamu sayang ma gabe keluarga na hasea keluarga na bahagia bagi nami unang bagi keluarga asa unang mawir akan ada boson jadi kon semangat do bahwa mutu akan ada boson asa mangiyu akan ada boson ade jadi songon perbue ni holong ni naboso ala mantan kedua musing lakapwa jadi seorang pemimpin dosugut akan lebih dari bapak seorang pemimpin ngatari ida sian naboso jadi ngamalo be rasa lau ngebuat rumah tangga jadi songon hatan di situ tua mah dokon nami dak belakang giring-giring men kota atau mengiring-iring mamu jalan barang papa dongamu main sugot sahat tu sahur batua itu jadi di pasar kami mau las marwam odang mulus cendera mata doda nah bos odang mulus bimang mulus ido baste jadi di pasar kami mau las marwam bolutung pasti oke son pasar tonon sere lagu ma di hami jara lagu pedoman don sasadaho di waktu jadi neng maretero ala waktu inna amang ido pasti nang olat ima ente nami sasadaho gabe langsung remai ma bos gabe sasadaho di rohaki simbar paung sasada marwana tu bursi siani baron burumunaon songoni nang bur siani bar sasada marwana tu
Idus Abe. Maruhata. Aboy beng aboy.